Бу мин буоллаҕына быйыл 60 сааспын туолаары кэлэбин. Мин 70 сыллаахха оскуолаҕа киирбитим. 70 сыллаахха биһиги оскуолаҕа киирэн баран, тиһэх сыл бөрүөннэн уруйбуппут, чернилэ ручката. 71 сылтан ыла шариковай ручкалар кэлбиттэр. Онон буоллаҕына бу бөрүө чернилэ ручкаттан саҕалаан баран бу интернет үйэтигэр кэлбит. Саша, холбот 雑の低下もなくバイタルも安定しています。出血量も想定範囲内です。並走してリークがないか確認します。はい。 Yavaş bir dur. Daha ne تواصل؟ هیچ مشکلی پیش نیامد مادر. همه چیز خوب پیش رفت. خیلی ممنون. مقدار چیز خیلی بهت افتخار میکنم پسرم. پسرم مریضیت از بین رفت. مرسی Japanese doctor. مرسی Japanese doctor. 2丁目のブライアンドブルーカフェまで。かしこまりました。あ啊，你好，你好，你好。ああ、お昼にいくつか手術が続いたから、もう今日は夕方で終わりなんです。哦，哎，那我们就可以有时间喝杯咖啡、聊个天什么的，对不对？ Attends, peut-être que son mari l'attend à la maison. 啊，这好不容易能早点回家，我们聊这些有的没的。それならよかった。今 3D プリンターを使った再生医療の話題で盛り上がっていたところなんです。ぜひドクターの意見も聞いてみたい。本当にいいタイミングで来てくれました。こんにちは。なんだか楽しそうですね。僕も入れてくださいよ。ねえ、話が長いよ。もう行こうよ。僕は早く公園で遊びたいんだ。はい、手開いてはい。胸開いて、両手耳の横に伸ばす。膝裏しっかりと伸ばして、指先を吐きながらゆっくりと両手マット。 おー、なかなか美味しそうだね。どうしよう。ちょっと待ってね。はーい。Ол гынан баран биһиги маннык бюджет өс хоһоонунан вместе с водой вылили ребенка диэн баарбыт. Онно курдук били оҕолорбутун үчүгэй үөрэхтэргэ киллэрээри үөрэхтэрин туһугар күүскэ киирсэммит билигин таарыччы саха тылын эмиэ сотор кээстибит. Уонна онтон саамай куһаҕан туох диэн иһиттэ. 2011 сылтан 2010 сылтан 2021 сылга дылы 11 сыл иһигэр саха омуга 300 киһиннэн элбээбит. 300 киһиннэн 10 сыл иһигэр. Ол аата сылга 37 саханнан элбээбит. 37 Онтон буоллаҕына татаар омуга кинилэр буола 11 сыл иһигэр татаардыы саҥарар киһи ахсаана 24 бырыһыанынан аҕыйаабыт. Онон буоллаҕына, ол 5 миллионнаах омуктан 1 миллион татаар татаардыы саҥарбат буолбута кинилэргэ улахан охсуута буолар. Онтон биһиэхэ холобур 300 тыһыынча киилээх омуктан, онтон үс күммүт биирэ хахалыы ытта диэн саҥарбат буоллаҕына, онтон хаалбыт 300 тыһыынчаттан өссө 25 бырыһыаннан саҥарбатаҕына диэтэн. Онон тылбыт туһугар саамай сөпкө ити туруорсан.